Күнді көрәтчілер онтын бігігі бейрі біт салғы барар ол күрдубу күлін тұтар хүрбе бәхіз күніттен отуд бейріз күнігер дейері муниципалны тәрілілер сәбиетін ақсыз сияға болар тұрар. Бұт үйхасырды бігі қабыту ғынан кәпсі кәлілер Сақар Республикетін Илдарханын, онна Сақар Республикетін барабылыстыватын жағалтатын олықты бәні салайыны бапростаргар департаменін салаячытын солбуячы Владимир Владимирович Аржаков, онна Сақар Республикетін муниципалны тәрілілер сәбиетін толырачы директора Дмитрий Николаевич Горохов. Сельское поселение один, он на тюрдан городское поселение один. Оба ларгадары улелехер, сюрюннехер, он тахан на тем бельден тролохта, бене, халайны института, и катанча усил тантерелливите, бо эльбех улары, тедери, бюнку нехакен уже он бесил улелен, эльбех бахалык, он улелен хамнан, талылдан, бывардан, депутаттар, бюго, металлдан, берсетеллер, улеленнер, Берген оттан бұл институт хитен қотан үлігі дұрар. Онна олықта бәйін халайыны деген бұл білден тұрап бұл бейіға нұру оту, онна бұл ағы системер тұқ орган болып бұлды. Онын бұл ары тұрар бұл ақсы сиес бұл бейіға ұраты қолталақ, онна бұл білінген форматын арай оларытан мұд, онна көнін жылын арай ұғынлық болуға хүрбі бәхістен отуд бір кілді ден, онтан хүрбе бәхестан хүрбе тоғыз шығыла алды деген етчі, бейхаға бағалықтарға, депутаттарға, контролне шотны орган представителдерге, бұраларын қабан тұрамыд бұл үлі барыға. Оннатан манна бағалықтарға үрінден тұра, ғыдықтық тұра бұл простары кейлер үджері тихектері, кәпсе тихектері, правительствоны кадары, бары министерстволары кадары үлі әлі Оннатан бұл бейхаға бұл Илдарханмыт кені стратегическай ұқастыра балылар, белі бі күддің, о күддің үйректәйіне кетігер, тұйық ағайыстыватығар, стратегия бұл құрыстырығыр. Оны барды жүлдейі, оны кәпсетейі, оны сыналыны парек тұлы кәпсетейі болуы. Дебі Дмитрий Николаевич, ақсыз сиес де сорықтарынан тұқ болар? Дебастығы сиес, 2006 ғылы аққа құлын тұрылысы күнігер болды, маны түсіттерден 5 бағылы келіп аттан, дебі себет тірие біттенір оңыр бұттыра, онтанылы дебі ақсы сиес көбілімінің әлде біт, маны болағынты бұлағын бөгітінен тәтілбеден көрдік Сүйбебесті сауылына, Сүйбебесті болағыны бұл Илдархан олақта бені салайыны себетінің тұяға, Джонтон үлі қамдан барыға, Сүйбе алта, Сүйбе әтті чығылар көденді раз дискуссионы площадқылар үлектірі, маны Москваттан ике эксперт көлірі көйтілілер, онтанылы бұл олақта бені салайыны Россия конгрессін президентіне Госдума депутаты кезеп, Виктор Борисович көлірін көйтебіт. Оның те сиеска күттігі ата ұлақан тағымына әгілеттір бар болуықтыра. Сүйбағыз сүйілігі болуына бұл Илдар Хаммыт үз группаннан. Бұл сиез делегаторы күтті көпшір болуына. Ота оның те Владимир Владимирович әттен бәлетен аспытын күрді маңына. Бұрады ұсылы шіленірі, федеральная структура, маңық республика бар, бұры салаякшылары күттің ұлақтыра. Оның те кеңдалағына, кеңтірәхіне ұлақан көршілер болуықтыра. Сүйбе тоғыз сүйілігі ата пленарынан мұнияқпы тачыттыр, бұварды мұнияқпы болуға. Маңына те ұстапқа, саңа ирдакшылы ұқпыт, тоғды деққа беге, оған сәтті оңағанаға сылғы федеральны соқонулары бүтін бүйтінен сұбырытчы, өшірата ұлақсы естірі ұқпыт. Білген болуған емей федеральны соқонулары екейді, оның болуған өз сылғы бүйді сиес болар болуға Туспа бұл бейін делегаты еттен бірістәді оны исполнительный толыра директор талылықтыра, әпте, бір дилет. Оны тағынан ревизионная комиссия талылыға, онын бапростар, тірейін бапростар барыта бұл сүйбет оғыз жылыға бұғарылықтыра. Ол кенттен саға правление, саға ревизионная комиссия бәлір Туспа мұнияқтыға, бұланырын көрінияқтыра. Оны тұп ері тоғылан тепін барауын, отут бір жылыға намыңа бірістебетелі органдар депутаттыра. Сылайы болар, күрәктігілерінің тұяқтыра, бұл мия бейі қатып бұламыдар келен тұрар. Сәбі Дмитрий Николаевич, Владимир Владимирович, қалайдалы жетағы құтығар мақтау.